Mi nomber ta Willem Lamper, y ta Rabana Flyer. Kinan bo sta wak par di flinan ku nos tin traha, ku ta bai kompetí dia 24, 25 y 26 di aprel ku ta otro e siman ku ta bin kinan. Ok, na sentro di Playa Playa Pabou. Mi a kuminsá di hopi yòn, ku mi shete aña mi a kuminsá traha fli. Mi tin 23, 24 aña, aña ke bai hasi 24 aña trahando fli. Mi tin e muchanan, mi sobrinonan ki siñando nan. Pa nan koy e kultura, pasobra esaki ta un kultura ku a laga hopi deseá. Mi ta haña hopi yammer ku por ta instansia òf por ta gobièrnu tampoko no ke yuda nos yuda pusha un tiki mas den e deporte aki pasobra e ta un deporte sano i alaves alaves e ta algu hopi leuk, hopi flinan bo por bo por pinta riba nan manera ami esaki ta un par ku mi tin mi ta pinta pekon etcetera anto bra. Mi ke kurashá mayornan tambe pa duna boso yunan espasio òf guia nan tambe pa mustra nan nan kultura. Si un dia mester komuniká pa siña muchanan pa trafli, boso por komuniká ku mi òf pasa si kami libremente ta Rabana Flyer. Mi nòmber ta Willem Lambert, bo por haña riba Facebook asina. Mi ta yuda tur e muchanan kon pa siña trafli i e koki ta algu algu hopi leuk, e ta algu hopi leuk i e ta e por bira grandi tambe pasobra por ta un dia bo no sa si bo yu por bira mas grandi. Den e deporte aki, pasobra e ta un deporte. E manera e flikinan, flikinan ta un manera, nan ta yama e kaha di morto. Ta mostra berdad, ta mostra un kaha di morto. Esakinan, esaki ta manera un fli, un fli kareda, pasobra ta manera su style, su body, esaki ta un body tic tac toe, nan ta yama e tic tac toe, menko tic tac toe. Esei tambe ta un body kareda, esei tambe ta un body kaha di morto den grandi dos sesenta. Mi tin hopi diferente modo di fli pa traha, mi tin mas, se di si tiki nan tin, tin fli buskuchi, tin fli avion, ma ki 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 fli ma ki traha tambe? Fli águila, fli barbolet, etcetera. Esun ku mi a duna dedica mas tempo na dje, actualmente ya no ta existi mas, pero ku mi a kohe kariño p'e, esun einan. Esun kora einan, e fli a mi sa, el a trek mi hopi. Y el a bula bon aña pasá, solamente a bienta lag'é na kaya, pero e fli ta bula bon y mi ta sigur ku aña aki mi ta bai mi ta bai gana ku e aña aki pasobra mi a bin hopi rabiá. Manera un bòdi asina aki, manera un por ehèmpel e bòdi su meter ta dos meter sesenta, e ta un bòdi dos meter sesenta, e básiko di liña semper mester strak pasá, nos ta plaka ku kòrtina di baño, ta dura mas, e ta wanta mas preshon, e no ta kibra fásil. I esun ku ta pinta nan pa mi, tin dos bon bròder di mi ta pinta nan pa mi. Un di nan ta Greg Oelers, Greg Oelers, bon bròder, kai ta tremendo den airbrush. Shati Tromp, tambe ta un otro mas ku ta pinta di riba mi flinan. Esaki. Mane material den palo, den palo, mi tin awor ku mi tin por lo menos un sinku aña ta bolando ku palo di bambu. So semper mi a bula ku palo blanco of palo di cedar. Awor ki palo bira hopi caro. No ta manera tempo di antes tempo nos ta kuma palo por ta nos ta kuma palo dies placa cincuenta cent pa palo. Awor ki pa un cuater set pa tres set so bo ta paga casi cuarenta florin. Awor ki ta depende con. Kos ta birando anto bra ya e ta karo mene ya nos tok nos ta nos ta hasi nos fundraising nan nos ta bende flinan chikito pa pa yuda yuda komunidat ke mane mayornan buska fli pa muchanan ku skol nos ta trae esei anto djena nos ta keda hinke den den nos koe kompetensia òf den nos material ku lokual nos mester lijm papel palo zag ruler tur kos ta insera pa pa yuda pa plaka e fli òf pa traha pa traha e fli. Awor, manera ta bisa, bo tin un un fli por ta manera ta bisa skondí ku esei ta manera esun mes mes ku ke sali kuné spanta hende? Sí, mi tine, mi tine wardá, p'esei mi no, p'esei mi no a sak'é, p'esei mi no a sak'é. Esei, esei, bo a basha, bo a laga mi basha bou tambe. Esei mi ta bai dal e bei di Dakota riba dje. Ku seta un flico ayer nos a test el a sorprende paso ayer ma ma arme ki bou yega bai bula un test e fli a spanta mi mi di no esaki ta esun enton mi ta mi ta dal e bei di Dakota riba dje ok kiko mi kiko bo tin ku tene kuenta ora bo traha un traha un bo ta traha un fli mane Diseño of gewoon un fli? Mane un fli un voorbeeld si bo ta traha ku pali bambu semper un pali bambu nunka bo ta bai hestre. Hopi midimento, hopi square. Bo ta tin bia bo ta gusta waterpas tambe pa bo level e fli. Pasobra bo ta rond y tin bia e palo no ta mane trose den otro. Anto bo ta ku para buska, buska, buska pa bo sete bek. Mane palo blanco, palo blanco ta facil paso ta depende si bo ta haña palo blanco stret. Di mes e fli ta bin stret, niun problema. Y ya, design nos por tira hopi design mane esaki nan ta fli pinta. Pero ku arte den man mes mi por traha un fli, pasa liña den dje, traha yen design den dje, anto plak'e uno uno ku papel di fli mes. Anto esei ta dura hopi tempu, pero e ta keda hopi bunita. Ya, mi ta invita ful e pueblo di ariba di Aruba bin wak no wak no so di Tarabana Flyer, pero tur e otro teamnan aki na Aruba, pasobra nan ta hopi team i tin hopi potensial. Nos Rubiano tin hopi potensial. Mane ami a pèrdè òf gana, mi semper mi ta apoyá tur mi otro koleganan, mi ta enkurashá nan keda pusha i si nan a gana mi ta duna nan pabien pasobra Aruba tin hopi potensial i mi meta ta mi ke bai Kòrsou un dia pa bai kompetí ku tur e gaini pasobra nan ta yama mi hopi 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 ayera mi a tira un kopa nan mi a tira un piropo nan pa nan pasobra Nan ke me ai ke nan ta na e pan ku pindakas mi kome. Wèl mi di ku nan, ta pan ku keshu rubiano mi ta duna boso kome, boso kome yòn ku kas.